Гьажгъа барагъанлар бар, шу сувдан жувунуп гетсе, айыплы болгъан ёлу. Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар. Бугюн биз гелгенбиз бырынгъы Эндирей деген юртгъа. Сизге бугюн гёрсетежек алдынгъы, Внезапное деген, орусча айтгъанда, орус аскерлени заманында къурулгъан аскер бёлюк болгъан ерге, шонда Акъташ оьзенни бойларына ва гьар тюрлю ерлеге бугюн айланып сизге гёрсетежекбиз. Шолай мурат булан бугюн чыкъгъанбыз биз Анжикъала деген къурум, эл ахтарув къурум ва бизин проект Ата Къумукъ сизге гёрсетмек учун баянлар алажакъбыз мундагъылар булан. Бугюн бизге сёйлежек, хабарлажакъ, англатажакъ белгили эл ахтарывчу ва жамият чалышывчу Уммет Герей гьажи бизге хабарлажакъ, англатажакъ ва гёрсетежек. Аллагь рази болсун Гебек Къонакъдиевге де, бизге шу эл ахтарув гезини къуруву ишинде бизге кёмек этген, шолай ва гьар тюрлю ягъындан къол ялгъагъан Уммет Герей агъайгъа да, Гебек агъайгъа да, барына да Аллагь рази болсун. Ташав гьажини тувгъан абзары муна шу, гесеги абзары. Шунда халкъ жыйылып, шо токътагъан ерде бир мадраса этейик шону эсделигине деп этилген мадрасасы, шунда къызлар охуйгъан ер. Къызлар охуйгъан мадраса бу, шу да шо хынжал, хынжал да артыбызда, шо таш да шону эсделигине салынгъан, 89-нчу йылда алып гелгени. Тотур мискин берип, Асадулла машинлер де берип, алып гелип, шуну салгъан шу мармар ташчаны. Шулай бизин юртлу Ташав гьажини эсделикге деп токъташгъан ери шу. Муна шу Эндирейни, муна шу орамы тагъылгъан Советлер Союзуну игити Бирбайхан Адилбиевич, Адилханович Бийболатны атына. Неге тюгюл эсе, шунда яшайды шону къызардашы. Бу оьзю къумукъ, анасы мычыгъыш болгъан, атасы къумукъ болгъан, яшагъанлар булар Осман юртда. И бу биринчи болуп, учитель болуп ишлеген, битген Хасавюртский педучилищени. Сонг биринчи уровеньге гетген, офицер болгъан, майор, Мелитопольну азат этегенде душмандан, шонда оьлген, командир батальона болгъан бу. Шонда мен де оьзюм де жыйгъан шо вакъти наградной кагъызларында язылып тура. Бары данныйлар, национальность кумык деп язгъан. Шо вакъти 43-нчю йылдагъы, интернетде де бар, бары ерде де бар, этген игитлиги де бар. Шондан сонг оьлген, берилген посмертно, оьлгенден сонг берилген Советлер Союзуну игити деген аты. Ну, мычыгъышлар бу гюнлерде бизинки деп юрюте, Осман юртда памятник де салгъанлар, школагъа атын да бергенлер, ну, шолай юрюте. Ну, нече, нечик буса да биз билебиз къумукъ экенни, шону учун такъгъанбыз Эндирейде шу орамгъа шуну атын. Баракалла. Шу авул, зат, Темирчагъар авул. Темирчагъар авул. Шунда бий, Али-Солтан бий. Али-Солтан бий, муна гьала шу арада, бары бийлери шу арада. Солтан Янгыюрт бар чы, Чизир янында. Шо Эндирейни топурагъы да дюр. Али-Солтан бийни топуракълары шо. Шолай бий, уллу бий Эндирейде. Шо авулну, шону кёп спонсорлугъу булан этилген межит. Шу Темирчагъарла межити. Темирчагъар авулну межити. Муну алда бу минараты да ёкъ эди. Бу ерде салынып турады, сураты да бар, ону мен гёрсетейим, ону советде де барды. Бу алдына шу ерде эди, тёп болуп, молла гелип этеген ери шу ерде. Муну реставрация этегенде язывлары, затлары да барды. 1906, 7-нчи йылларда этилген. Муну мен точно айтарман, формуласы бар муну чыгъарагъан орус тарыкъгъа. Муна насипге мундагъы яшлар муну жыйгъан, бек арив, гьакъыллы этип, бар языв, шунда бар, шу къачан этилгени, кимлер этгени де бар языв, усталар, затлар бар. Кёбюсю эрмели усталар болгъан, олар ташгъа бек. Эрмели къабурлар да бар мунда. Муна шуну тюбюнде, Акъташ ярыгъында. Мунда эрмелилер кёбюсю гелип межитлер ишлей болгъан. Бир эрмели 15 йыл молла болуп да тургъан. Затда, сизин авул къайсы авулдур? Борагъан авул. Борагъан авулда. Молла болуп туруп, артда гетегенде о айтгъан Мен этгинче азаны барына бузуп янгыртыгъыз. Мен шулай эрмели адамман, бусурман адам тюгюлмен, оьзюм билсем де. Шулай сизге 15 йыл къуллукъ да этдим, гьали мен гетме гетемен дейни. Этмесе, шулай бир эндирейли урус чыгъып, бир ялда оьлтюрген деп айта шо эрмелини. Ну, молла болуп тургъан эрмеде. Шолай да болгъан случайлар да бар эрмеде. Шолай шу межитни историясы. 1907-нчи, 8-нчи, 9-нчу йылларда этилген авул сейизли межит. Тарихлери язылып тура, биревлерине баргъанда гёрежексиз. Гьали шуну формуласы болгъан буса, шу чыгъып бола. Унутмагъыз, 295-нчи йыл. Язылып тура, арап тарих. Формуласы бар, ону орус тарихге чыгъарагъан. Точно чыгъара. Яхшы. Бусагьат Мухавулну авул межитинде биз. Шо этилген, шо да шо вакътилерде 1906-нчы, 1910-гъа ерли, шу 900-нчю йылдан этилген межит. Ну, шу авулдагъы бираз мадарлы адамланы кёмеги булан, халкъны кёмеги булан этилип, артда бу 89, 90-нчы йылларда реставрация да этип, муну янгыртып да этип, муна шулай этип, бир от да тюшдю бу межитге. Шондан сонг да муна гёресиз, гьар язылгъан заты, алдан берли къалгъан затланы шу авулда гьакъыллы адамлар сакълагъан шону гьар. Шолай этилген межит, авул межит. Основной шунда мен таныйгъан Аджиев Гьамит бар, райпода бухгалтер болуп ишлейген гишиди. Шону анасы айтады деп, шо гиши айтады. Шунда гьар керпични яшчагъа 10 кепек берип, увакъ яшчаны авулда жыйып, оьрге минерагъа етишдире эдик шолай этип. Гьасили калам, шу жамиятны кёмеклиги булан этилген межит шу да. Мухавулланы межити. Гьажикъав Гьажи, Саты Гьажиевлер болгъан, Вагьап Гьажи, Сарыкъав, Гьажикъав Гьажи, Вагьап, шо эки де агъаны этген муна гьала шу межитни, Салавулланы межити. Ну, халкъ жыйылып да этген муну, основной кёп янын, основной кёп янын шуну шу эки де агъаны этген межит шу. Где-то 150 йыллар алда этилген межит шу. Муну ари янында эски клуб барды, юрт къоллайгъан. Бу клубу шу собрание деген. Шо да дюр ремесленный училище. Шолар къургъан, шолар шонда имканлыкъ да берип, учителлер тутуп, шо яшчаны да этип сакълагъан шолар. Охумада охута болгъан, охумада охута, акъча да бере болгъан. Солтан Сейит Казбеков охугъан ер. Шунда охугъан Солтан Сейит Казбеков. Шунда бир дагъы бир бийни, шоланы Саты Гьажиевлени уьйлери муна шулар. Шуну да шулар этген шуну. Муна шу уьйлер дюрюдю. Булар гьали бузуп, дам-дагъыр этген оланы. Бесхозный затланы биревлер ес болуп, сонг сатып бири-биринден, муна янгылар, башгъалар бар. Шу ерлер шу Саты Гьажиевлени уьйлери. Бу да муна къардашы, бу затлар булар. А бу школадыр бу да. Зат. Къошайны уьйлери дейди шо. Къошайлар о ари школасы. Шуну айлыкъда шуну этген деп айта. Муна шу ташны ишлеп, эрмели. Башгъача ер. Шо молла болуп ишлегени бар, эрмелилер муну яшагъан. Ислам динни алгъан адам. Алмагъан, яшырып бусурман тюгюл экенин тургъан. Шу авул Борагъан авулну межити, шу Борагъан авул, шу Къошай бийлени уьйлери, ари яны школа болуп турду кёп йыллар, мен де охугъанман. Бу спортзал болуп турду совет гьукумат вакътисинде. Ари янында школаны библиотекасы барды. Шуну эрмели ишлеген деп айта, шуну эрмелилер. Айрокъда муна шуну ташы да о яндан, Дербент яндан гелген ташлар. Шолай арив этилген, шу ерде бийлер, халкълар жыйылып этген зат. 1317-нчи йыл этилген арап тарих булан. Гьалиги тарихге айландырып, 1441-нчи йыл, 130 йыллар боламы? Гьали тайса 2020-дан 130-ну, 1890-нчы йыллар. Шо бирев межитин. Дюр, дюр, шо йылларда этилген межит шо. Шунда арив гелип де этип. Авул яда Мых авул. Аллагь гёрме бакъгъан. Буланы да бердим, валлагь, шулар тиймей бузмагъыз. Давай мен гирип, гирип. Возле так особенно, да? Авул межитлени арасында шу биз гьали токътагъан ердеги межит артда этилгени. Чинкде. Бу Акъташшагьар янындагъы юртда къалгъан Шамилни давларында гёчюп гелип, Арбери авул деген авул шу. Шолар гелип, артда гелип къургъан межит шу. Шу да къурулгъан кёбюсю шу авулну халкъыны, жамиятны оьзюню жыйылгъан маясы булан. Айрыча янгы шунда гелип зат этип турагъан вакътисинде. Шу авул межитлени бири шу. 1326-нчы, 24-нчю йылларда къурулгъан арап тарих булан. Гьалиги заман булан шу 1900-нчю йыллар, шу аралар бола, 900-нчю, 6-нчы, 5-нчи. Шу вакътилер. Тек о биревю авул межитлерден бираз артда къурулгъан шу. Бир 10 йыллар, 7 йыллар шолай артда. Крепость внезапная. Бу Кавказ давну вакътисинде, Ермолов мунда ишлейген вакътиде гелип, о аркъабашы Заречкой Акъташны ари янына этме башлагъан, къарап, более удобный бу гьар янындан, военный янындан бу ер арив деп, гелип мунда Ермолов указаниясы да булан 1815-нчи, 17-нчи йылларда этилген уллу военный крепость бу, внезапная деп айтагъан. Шунда кёп уллу гючлю аскери заты болгъан мунда. Мундан таба Воронцов да, бары да шу тавгъа, набегге, затгъа барагъанда, тавла, о янда тавдагъылар булан ябушма. Шунда жыйылып, бары да затны жыйып, бир затгъа да этегенде, шундан таба гете болгъан кёбюсю. Муну эки къапусу бар. О янда бир, бу янда бир. Заман оьзюнюкюн ала да, бу затлар, кёп затлар бузулуп, муна бу ер болгъан. Тюп янында офицерский городок да бар. Бир 10, 20, 30 йыл алда онда керпичлер ярларда бар эди. Олар Акъташ ярны ала-ала туруп, Акъташгъа тюшюп, оланы да агъыздыра-агъыздыра гетди. Онда прекрасный тюз ерде офицерский городогу да булан уллу крепость. Лермонтов шунда болгъан, Грибоедов мундан таба гетген Персиягъа. Александр Второй мундан гетген, мунда гелген. Пачалар болгъан, бир эки-уьч пача да гелген мунда. Александр Второй шунда болгъан. Бу кёп белгили адамлар мунда болгъан. Лермонтовну айта, Ташгечив боюну язгъан деп де айта онда. Бела шу ерлерде болгъан. Бела шу къумукъ, эндирейли Кумучка деп айтыла кёбюсю ерде. И описать этеген ери, Лермонтовну описать, шу бары да бир арив гёрюнюп геле шу ер бары да. Шу ер бары да гёзюнгню алдына гелип къала. Китабын охусанг, шу эндирейни шу ерлери. Шону учун биз де оьктемлик этип болабыз, шу Бела шунда болгъан деп. Тек оьктемлик этгенче, о бир орусгъа бармагъа деп пакъыр этгенде, о шолай болгъан, но зато исторический зат шо да. Шунда яшап, шунда гёмюлген, шуну ари яны орус къабурлар. Бела ханым болгъан шону аты дей. Да, да, да. Бела ханым болгъан шону аты деп айта бизде. Дагъы да мунда шу атланы сув ичмеге, тюшюрмеге деп, шу туннель йимик ери болгъан. Бар, она тюпде гёрюнюп тур, сув ашагъан. Шондан таба тюшюрюп, сув ичирип гийире болгъан. Неге тюгюл эсе, мундан айландырып туруп гёрсетмей болгъан. И шуну къамавгъа ала къойса да, яшап бола болгъан. Нече азымы кёмек гелгенче шуну ичинде яшап бола болгъан. Шолай болгъан шунда бар зат. Мен спутникден таба магъа гёрсетди муна шу ерни. Кюрчюсю бу сагьатда да салынгъан кюйде. Тюз гелип, булай бойница йимик, адамлар къарайгъан ерде йимик, гиччирек бийиклери де булангъы. Спутникден къарасанг, бу сагьат таш тюбю, бу сагьат бар шу. Бу сагьатда да бар. Магъа гьали де гёрсетди бириси шону, къарагъыз деп. Шолай биз гиччи вакътиде, бир 10, 12 йыл болгъан вакътиде, шо бойлагъа гелип окоплар бар, шону къазып гиччи патронлар таба, тот басгъан, шоланы къыдырып гете эдик биз шунда. Шолай ер бизин эсделигибиз шо кюйде. Биз токътагъанбыз шу Гебек шайыхны зияратыны алдында, къырыйында. Бу эндирейли Гебек шайых, Гебек къала, шу алдыбыздагъы тавдагъы Гебек къаланы еси, бек даражалы, иман, дин янындан да, илму янындан да уллу даражалы адам болгъан бу. Уллу авлакълары да, ерлери де булангъы адам. 17-нчи асруну башында, 18-нчи асрында, 18-нчи асруну ахырында, башында болгъан, яшагъан адам, бек даражалы адам да болгъан. Шундай аты булан гетип барагъан ерде, шунда авруп, шу ерде оьзю оьлюп, Оьле турагъанын билип, токътатып атын да шу ерде шо айта оьзюне оьзю, Ясинни охуп, шунда оьлюп де къалгъан, шу оьлген ерине шуну гёмме де гёмгенлер. Пётр Первый. Пётр Первыйни вакътилеринде, 1722-нчи йылларда Дагъыстангъа, Кавказгъа поход булан гелгенде Пётр Первый. Шу вакътилерде Аркъабашда кёп уллу давлар да болгъан. Шо гьаракатчылыкъда бек ортакъчылыкъ этген адамлардыр бу. Ветром, о бир полковниги Пётр Первыйни дам-дагъыр этген эндирейлер Ачайкъолда. Аркъабашда Ачайкъол деген ерде. Шону да этип, сонг ахырынчы йиберип уллу регулярный аскерин Пётр Эндирейни къояман шулай деп, тёбенге яллатма да яллатгъан шо йылларда. Яхсай буса, хлеб-соль деп айтагъан кюйде, арив алдына чыгъып, шавхаллар, онда Таргъуда, Яхсайда булар. Янгыз эндирейлер де, башгъа кентлер де баш гётерип, Пётр Первыйгъа яхшы къаршылыкъ билдирген. Ну, уллу регулярный аскерге гючю чатмагъан халкъны Эндирейни де бираз пас этген. Булатов Абдулкъадыр. Булатов Абдулкъадыр. Абдулкъадырны къызлары, олар да оьлген гёресен. Бизин Эндирейни Оьр авулундагъы къабурлар да бийлени къабурлары. Шунда бар как раз Салимгерейни къызы Салгьат гьажи зияраты да бар. Шунда Адилгерей бий бар, шунда. Узаны, ону историясы бар, Эндирейни гьакъында язгъан. Шону адамлары бары да муна шу ерде шулар. Жанбулатов Нугьайны аты къоюлгъан, Абдулкъадырны уланы да бар, Нугьай. Шулар, это, а Нугьай Жанбулатов вообще булай белгили адам, Дагъыстанда бек доходу да булан ишлеп, шу къызларгъа ерли топуракълары да булан, шу адамлагъа Хасавюртда культурный центр Хасавюртда этип, магъыз деп бере къумукълагъа, о заманда Николай вакъти. Муна шунда гелип этигиз деп. Сонг шонда шестой школамы, Лорис-Меликова орам о заманда. Ремесленный училище здание этип, бугюн де почти 100 йыл бола муна гьали де гьукумат къурулгъанлы шо школа болуп, совет гьукумат вакътисинден берли гьали де школа. Шонда шо общежитие де этип, яшчаны да салып, учителин де берип, ашын да берип, сувун да берип, ятма ерин де берип, акъчаларын берген. Муна шонда 1897 год. Шолай шо бийлерден Жанбулатов Нугьай. Шону аты къоюлгъан Нугьай да оьлген, шунда гёмюлген пакъыр. Ону уланлары бар мунда. О историк уланы, буланы ким о? Адилгерей де шоланы дагъы, шону къызардашын алгъан Адилгерей. Руслан не партия, Руслан? Руслан, Русланлардан. Жанбулатов Руслан, яхшы таныйман. Адамларын таныйман. Онда ахырынчы шо Нугьайны къызы оьлюп, Новотеречныйгъа айланма бардыкъ, Алик де мен де. Шо ахырынчы, шо банк, Хасавюртдагъы банк, Нугьайны уьйлери. Муну этген адам. Муна мекенли къумукълар яшай болгъан шу уьйде. Къайда? Эшикни бийигине къарасанг. Латуневый, да, бронза. Латуневый, да. Бугъар къара. Муну буланы шо замандан сонг шу больница болуп тургъанда, бу бир 78-нчи йыллар болгъунча. Почти 40 йыл больница болуп къуллукъ этген. Олай арив эди. Оланы адамлары да яхшы-яхшы ерлерде етген. Оьзю кимдир, гьали муну аты Къайырханны уьйлерими шу? Къайырханны атасы Шасолтанны, Ирбайхан, Шасолтан, Тавсолтан, шоланы уьйлери шулар. Къайырханны дадалары. Булар бийлер болгъан, оьзлер болгъан. Да, да, да. Оланы 30-нчу йылларда, 29-нчу йылларда раскулачивать этип, Къазахстангъа йиберип, шондан къайтгъан. Да. Муна бугюн гьали, муну бу сагьатгъы потомогу шуланы биргине бир, муна бизин къурдашыбыз Эльдар Оразаев. Муна къурдашыбыз Эльдарны ата-бабаларыны уьйлери шу. Мен муна къарап, шунча ерлерде айланып, шулай уьйлер кёп аз. Шулай стилистика, амма сохраниться этген. Бугъар къарагъыз, бу эшикге къарагъыз, бу красота бугъар. Бу накъышлар. Бу догъасы веранда болгъан. Муна бу халкъны алдынгмы? Алдым, алдым. Бек зор, арив. Муна Эльдарны, бизин Эльдарны дедушкасыны атасыны уьйлери. Къайырханны атасы ким болгъан? Къайырханны атасыны атасыны уью. Атасыны уью, да, Къайырханны. Шасолтан, Ирбайхан, Тавсолтан, къайсыдыр? Тавсолтан. Оланыки, оланыки. Да, вот это да. Не бек арив асыл уьйлер болгъан. Это, вытащи это аккуратно, видишь, уже поломали. Но найди её, восстанови её. Ручки, вот эти ручки вообще, если вдруг это уже... Яхшылыкълагъа ёлугъайыкъ. Аманлыкъ болсун гележекде. Я Аллагь.